Awas marihita. Sai Tuhani mangalehod damena tuhita saluhut. Tuhani madongani hamu. Berita nauli ni Yesus Kristus mangihutton na Maria Lukas. Tikki hari Sabat dung ditanom Yesus adong maduhalak siyan akkasisiyani mardalani dinasadari itu sadahuta na margoar Emmaus. Arga walupaal daw na siya Jerusalem. Jala makatay man nasida taringot tu saluhut na umasay. Jadi dina makatay nasida soni jala masih papuasan Roma Jesus sendiri madapoton jala mardalan rapdo nasida. Alai pangalelaw do mata nasida unang ditada nasida ibana. Jadi nin nama madok nasida. Hata dia do na hinatahon muna sama hamu di tongad dalano. Jadi sulum manasida hutuki dungi mangalusi ma nasahalak na margoar Kleopas nin nama maddo ibana sasada hodo huroa namia di Jerusalem nasoboto na masa disi diakario jadi nin nama maddo nasida ayah hado gabinin na nasida mamaddo ibana akan natari hotu Jesus salak Nasareti panurirang nagogo di ulaw ng dihata di jolo ni debata do sadok bangsoy ido di pasahat akasitwa ni malim rapo situata asa marutak ko sa jala di parsilako alayang gohami say makirim do nang ibana paluahon Israel jalanung nga pola patuluariho sa darion dung masa akay tarsungko mo si rohanami di bayan akaparopuad diba na si kami sugot do nasida na suguta siya tanomani dang jupang nasida bakkena gaberodo nasida madok naong dida nasida suru-suruan akan napabuahon na mangulo do ibana jaladong masya kami na laho tutanomani jupang nasida do tutu songon na hinataon niya kaparopuani alayang go ibana dang adong diida jarinin na ibana mamadok nasida uwe hamu na hurang roha jalan na losok makaporseyay saluhut ng hinatahon niya kapanurangi. Dahil kosongoni masitaon o Kristusi lao masuk tuha sa ngapon na jadi jojor masya simusa do siya saluhut panurangi di patorang tu nasida nasa natarsurat taringot tu ibana. Dungi jonok manasida tuhuta sito poton nasidai. Anggo ibana di bahay masongon na naing datan na dopesi dalaran na gabi disosoy nasida may ibana nin nama. Uwa miyam maho di hami ay nabok ne majara manihir ari jadi bongok may bana madongani nasida jara dinahudu libana rakdo nasida madok mangan di datibana maroti di pasu-pasu ma dungi di ponggoli mangalehos satu nasida di sima buha mata nasida gabilitad da may bana dungi marhalid do may bana di jolo nasida gabi masih padoham manasida dagara rohat tadi bagasan uju di pakulingi hita di tongad dalani lau patorakut tu hita natak surati jadi borhak manasida di nasangog basi lau mulak tu Jerusalem gabi punguma di dapok gabi punguma di dapok na sapudu sadai rapdot akadongan nasida akaninna nasida domadok naung tutudo di pahehe Tuhani jala di ida sisimod do ibana jadi diberitahon nasida naroima namasa di tongad dalani rodi panada nasida di ibana di nama Monggoli roti ibana songonima barita nauli ni Tuhan dalat tu Emmaus makorhon haporsiyaon damang dahinang doang sa porsiyaon na hinahulungan ni Tuhan akasisiyan mangyut to Jesus ala nasida napuna baga-baga manang pakirimon manang baga-baga na sidai ima asamadapot haluaon siya nakapadjaja so naw dihataon naking di barita na huli so dia akasisiyan na madalani tu tay maus madok na jolo nung makiri pami muluy ba na ma Jesus siya Nasareti ima panurirang nagugu di ulaw ng dihata na naingro baluahon Israel.
Hape ibana mate di parsilakon. Rohani sisian na duai memang gabedang tarboto-boto kesewa lilu jala say marsak. Nasida pemaksa mabiar tu akala jahudi nanang mga lele aka si Huto Kristus. Hape arong musema barita na asing molo Jesus nung hehe. Jala Jesus nung papatarhod diri tu aka paropuan na borhat tu tanuman na. Sisian na duay na madalan itu sa dahutan na marguar mausipe lamtab bahol soang taringot pangatusyon na sida taringot Jesus na sa lilingon. Di bagasan na galiw do arsa ni Roha si Songoni, Ro Jesus madyonoki na sida. Alay, ala ni arsak do tagulapon ni Roha, do tadiluon na sa mga rorong Roha do pikiran na sida, dang diboto na sida, molo Jesus do na Ro madongani na sida. Tungasing do niya pakilalaan, molo sisiyan na duay dangguy manada Jesus. Hape Jesus nung nga jonok tunasida alay dangguy manada Jesus. Sa sitong nasisiyan na dua na mardalani nung nga mulai curiga molo halak na Ro madongani na sida di pardalanani ima Jesus. Ala napas tongot tutu ditiki partamu yung mangan darida takas cara naung binayan ni Jesus ditikirak do penasida di tonga-tonga ni sisian na duwe pebuy manada Jesus jala buka si malulong na ala dinahudul Jesus dihidatiba na roti di pasu-pasu dungi di pongguli mga lehos sa tunasida. Jesus mangulahoni marhiti huaso do tolong nasa rupa. Tiki mangulaho partami yung mga ni dingo sisiyani masaluhu na simulolong nasida pe bukama Roha nasida pedang tarhataon nasida marlas ni Roha. Satok kini tarjolma nasida di haroro ni Jesus. Nasida pe sadar molo pardalan nasida nung nga ditugu-tugu Jesus na muhihi. Nasida pe gabi porsea taringot barita hayo ni Jesus ala nasida nung nga makilalaw sa diri parjumpangan do Jesus jalan ng madungani nasida sa liling pardalanan tu Emmaus. Damang dinang dunga sa porsyaon debatato tong sabar manugunugu sisiyani sahat tuwa sa daron jala marha porsyaon. Tiki Jesus mga doko partamu yon na parpudi rakdot akasisiyan adorang so tartakut do tau pinorsilang tarbuka masih malulong nasida jala porsea matu Jesus na uhihi. Song sisiyan na duway hita pera jujuk do makilalahon ha porseaon na malos nagali law sahat hita tupadoha tangadong laban na mangyuto Jesus. Di baga sa sisongoni sarupa mahita do sisiyan na duway na mardalat to Emmaus. Jujuk do hita tong lilu jaladang tugu ha porsiyaw. Damang dahinang doang sa porsiyaw. Di dongan itu haddo totok kita jala di patu dudu dada tu hita. Molo taida sudi padalan ning ulutta tahilalahom ma na Tuhani do totong mga ramoti hita nang peditiki marsitaonok kita. Dakya ditinggalhon ibana hita. Om matotong niyan ha porsiyaw na sa emiat di rohata. Jala unang pola niya mabiar hita song sisiyani. Aso nang dilu hita dinamarha porsiyaw. Horas jala Tuhan maha masuk kita